Iya, selamat siang for semua teman Pro 2. Selamat siang, Lydia. Selamat siang, Arya. Bale lagi hari Senin. Yoi. Bareng torang dua dan tepat jam 2 ada Nyong dan Nona Manado, Tamang Bacarita, teman Pro 2. Yang mau menemani semua tamang Pro 2 pe kegiatan di siang hari ini. Siang yang somu-somu dorang bilang. Betul sekali. Kalau dari kita tadi ya di jalang tu daerah Oke, gimana? Sea dang, Kampung Sea so agak so ciri-ciri sih depe ujang, so barinte-rinte dang. Jadi kita kurang Oh, so ciri-ciri. Jadi kita kurang gas-gas tadi. Aduh, bahaya. Yang pasti tetap hati-hati. Betul. Depe kondisi cuaca bagaimana, tetap selalu hati-hati. Ngoni mau bacapat, mau balaju-laju, sebenarnya apa-apa. Iya, yang penting hati-hati. Jangan sampai ngoni terobos-terobos, ya, ada orang mau bapotong jalang. Sama yang di TikTok kemarin, orang-orang yang bawa motor itu kemarin ugal-ugalan, tiba-tiba pindah jalur dan terjadilah insiden. Betul sekali. Apalagi kalau misalnya torang buru-buru sekali toh ya. Iya, betul. Baku kejar deng waktu. Itulah kenapa torang penting sekali memperhatikan jam-jam kalau torang mau pigi kerja, toh. Betul. Dari jauh-jauh so persiapan karena di jalang torang nintau ada kemacetan atau ada Betul sekali. Seperti apa. Apalagi kalau misalnya orang yang nyanda mau basiap kalau nyanda depe jam nyanda pas. Iyo, Nah, paham nggak sih? Paham. Dong bilang kandas-kandas jam baru mau basadia. Kalau misalnya orang yang dia so ator dang depe jadwal, dia mesti OTW sekitar jam, let's say 7.15. Iya. Berarti dia mesti mau basiap dari jam 7.00. Kalau belum jam belum menunjukkan 7.00, dia belum mau Belum mau basadia, walaupun memang so nganggur dang. Dia so bilang pa depe tamang, sudah OTW. Ya, begitulah. Kong pada akhirnya di jalan kebut-kebutan dan terjadilah sesuatu yang tidak diinginkan. Betul. Pasti ini jadi salah satu concern juga for semua teman Pro 2 yang betul-betul jadi orang yang suka tepat waktu dang. Mar, Iyo, betul sekali. Mau kesampingan depe tabiat yang so Tabiat, iyo. Depe memang ada tabiasa ngana, eh. Depe kebiasaan yang begitulah. Nyanda mau bagerak kalau nyanda tenggat waktu, nyanda deadline. Begitulah ya. Mau bilang anak muda ada, mau bilang orang tua kalau begitu ada. Oke, torang mau salam-salam dulu untuk ngoni semua yang mungkin baru bergabung deng torang di channel 97,7 FM lewat aplikasi streaming RRI Digital. Benar, lewat YouTube. Lewat official YouTube channel RRI Manado juga. Selamat siang semuanya. Siang bae for ngoni semua. Semoga ngoni pe aktivitas sampe di siang ini lancar jaya. Amin. Entahlah di dalam, di luar ruangan, di darat, di laut, iya kan? Terbang-terbang di udara. Tetap semangat. Iyo, apalagi for ngoni nih, ada yang ujian ndak sih? Oh, SMP katu nanti apa kan? Biasanya ini, Oh, iya, SD duluan ndak sih? Ini kalau orang Manado bilang so depe oras. Iya, so depe oras. Tapi ada juga yang masih sekolah, toh, kong mungkin baru di jalang mau pulang. Tapi paling dong pikir, aduh, sadiki le pulang. Atau baru sampe rumah, aduh, badengar dulu Pro 2. Anak-anak sekolah ujian, ujian di sekolah. Betul. Orang-orang tua ujian di dompet. Eits, jangan salah. Tanggal muda kecil. Tanggal muda. Tanggal cantik lagi. Dan tanggal, makasih. Tanggalnya. Tahu tanggal. Depe tanggal yang cantik. Tanggal muda, tanggal cantik lagi. Ngana nak mau bilang apa bagitu pa kita? Bayar utang justru. Bagus kok, Arya. Aduh, aduh, aduh. Baru tanggal cantik ini kayaknya beberapa orang jadikan ini hari sebagai dorang pe momen spesial. Tapi memang ada yang wedding hari ini. Sebentar malam kita mau pigi. Iya, pantasan ngana bilang ngana maso siaran duluan, kang. Iya, iya. Kapan le makan gratis? Betul, betul. Kalau ada yang gratis, kenapa harus bayar? Betul. Happy wedding buat Eyen. Iya, happy wedding. Pokoknya happy wedding for ngoni semua yang hari ini memilih jadi ngoni pe tanggal terbaik, momen terbaik di tanggal ini, toh. Karena nggak cuma wedding atau mungkin tuh ada yang di luar sana, apa tadi istilah, lamaran. Lamaran, engagement apa? Engagement, iyo, betul. Lain sebagainya. Iyo, apalagi mungkin ada stok atau yang ulang tahun le ya. Oh iya. Happy birthday to you. Cookies dulu dang. Tiap lilin kong potong jo tu cookies. Potong jo tu cookies. Pokoknya ngoni semua yang lagi stay tune deng torang, semoga happy, semoga senang sampai 1 jam ke depan. Kita pasti deng Arya masih di Nyong Nona Manado. Pokoknya torang mau bacarita-bacarita di sini soal apapun. Asal jangan soal orang pe urusan ya. Nggak usah mau pusing-pusing kalau orang pe urusan. Karena torang nanti ada topik, teman Pro 2. Yes, walaupun torang pe topik nanti ya paling tidak akan sedikit belumpa-belumpa karena serandom itulah torang dua di siang hari ini, teman Pro 2. Betul sekali. Dan kerandoman itulah yang akan menemani ngoni semua sampai jam 3 nanti. Betul. Jadi ya, pastiin aja yang ada badengar dari mana, kasih kuat sedikit ngoni pe volume suara supaya kalau misalnya ngoni ndak bisa request lagu yang ngoni suka. Yes, betul sekali. Karena biasa kan kalau di jam begini dorang so standby mau request lagu. Indonesia, kang. Betul. Karena sekarang nih kalau torang lia kan banyak sekali updatean-updatean baru. Iyo, betul, betul, betul. Lagu-lagu baru, banyak sekali lagu-lagu Indonesia, lagu internasional, banyak lah. Betul sekali, banyak sekali no yang terbaru-terbaru dan pastinya selalu ngoni dengar juga di Pro 2. Betul. Dan hari ini terbaru juga torang ada topik. Pokoknya tong pe topik tiap hari baganti-ganti kan. Cuma topik yang ganti, pasangan sih nda. Ih. Oke deh. Tetap semangat for semua teman Pro 2 jo. Betul sekali. Apalagi di tanggal cantik, biarpun mungkin tong pe dompet belum secantik tanggal itu, Tang Arya, toh. Tapi torang bersyukur deh, bersyukur boleh menikmati tanggal yang cantik ini. Betul, betul, betul. Di tanggal, di hari kelima nih, bulan Mei. Di hari kelima di bulan Mei, tahun 2025, betul. Kong cuaca lagi cantik. Iya, betul sekali. Kapan lagi, kang? Lagi kayaknya cuaca lagi manja-manja bagaimana begitu, kang, di luar sana. Itu matahari rupa mau muncul mar malo-malo. Iyo, mar cukup cuaca yang manja, ngana jang talalu manja, jang bikin diri, jangan bikin diri. Tetap semangat for sama teman Pro 2 di tengah-tengah aktivitas yang ditemanin deng cuaca yang ya seperti biasa lah. Sebenarnya kalau cuaca somo-somo begini justru jadi bikin kita secara pribadi lebih semangat. Iya juga sih. Karena nyanda panas, nyanda dingin. Nyanda terlalu dingin. Masih 50-50 dang. Jadi kayaknya nda terlalu mau mengeluh for apa le kwa, toh? Betul, betul. Nikmati jo tu cuaca. Yes. Karena kalau mau bilang torang pe pembicaraan sehari-hari nda jauh dari cuaca, karena itu yang hari-hari torang hadapi. Betul, betul. Betul sekali. Apalagi yang hari ini memang tanggal muda dan so mulai lia-lia mana tu dia mo Oh, iyo, kote. Ih, check out, iyo. Check out, toh. Flash sale, flash sale. Banyak sekali diskon-diskon di luar sana. Banyak sekali promo di semua e-commerce. Aduh, kalau misalnya ngoni di bulan April yang lalu rupa so overthinking deng semua kerja yang banyak sekali, overthinking deng semua hal yang ngoni hadapi, kong, aduh, kita mesti healing sto ini. Iya, betul. Mesti check out, kalau nya check out barang, check out tiket. Iya, betul sekali. Aduh, memang itu healing yang sesungguh-sungguhnya kok ya. Kalau menurut ngana healing itu jadi satu kewajiban nggak sih? Kalau kewajiban sih nda, mar belakangan ini jadi kebutuhan nda sih? Wajib sih. Kalau menurut kita sebenarnya torang semua juga perlu healing. Betul. Karena kalau kurang kerja-kerja terus. Iyo, Tuhan. Bia helekan sultan le, dorang healing-healing. Toh? Betul, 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 betul. Karena healing kan nda melulu soal torang mesti mo spend money yang Iyo, yang deng juta-juta, terlalu high budget. Iyo. Torang pun istirahat di rumah, tidur, menikmati hari tanpa kerjaan, tanpa hal-hal yang bikin pusing, itu healing terbaik, healing termurah versi kita. Iyo, betul sekali. Jadi sebenarnya ngoni musti cari ngoni pe healing yang memang ternyata healing ini kote sederhana, mar bikin kita lumayan ta-charge begitu toh. Nah, betul, betul. Saya musti cari. Kalau kita sih ta pe healing ya cuma bajalang-jalang jo di kawasan. Betul. Tanpa babli pun kita so senang. Ah, betul, jadi healing, jadi healing. Jadi stress release sendiri for kita. Sendiri, karena selain low budget, selain mungkin kok kalau torang mo jogging di kawasan kan cuma bayar parkir. Iya sih, 3.000 berapa lah? Berapa lah 3.000 ya? Kita pinjam pa ngana lah. Iya. Begitu kwa. Dan banyak lah kalau torang bercerita le trek-trek jogging di Kota Manado kan, selain kawasan Megamas. Kalau misalnya ngoni so lalah mo dapa-dapa foto, ngoni boleh di Karpet Biru. Karpet Biru boleh. Karpet Biru so bersih sekarang, so bagus, so bagus, so banyak orang juga yang olahraga di situ. Kalau seputaran Tikala ya, lapangan Tikala. Lapangan Tikala, lapangan KONI, banyak, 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 banyak. Tinggal mau sesuaikan dengan ngoni pe budget. Iya. Nggak usah ngoni mau ikut standar-standar TikTok, standar media sosial yang justru pada akhirnya mau bikin ngoni pusing sendiri. Betul. Iya nggak sih? Kalau ngoni lia di TikTok, jadikan jo tu yang ngoni lia di TikTok atau media sosial itu ngoni pe healing le no. Nah. Untuk cuci mata. Walaupun cuma lia orang pe healing, ngana so ta healing. Kita ingat dulu waktu zaman-zaman pandemi Covid, waktu torang nimbole ke mana-mana, waktu orang-orang yang depe hobi traveling aja Traveling, iyo. stuck di rumah, nimbole mau ke mana-mana. Justru dorang manfaatkan fasilitas yang ada. Dorang pakai Google Maps, dorang telusuri semua jalanan yang ada di Itali, semua dorang maso-maso lorong karena kan Google Maps kan depe teknologi di situ toh boleh mo selap-selip di setiap lorong-lorong kecil. Sampai-sampai istilahnya lorong-lorong. Nah, jadi torang tuh di saat itu traveling online. Iya, betul. Nah, betul, betul, bayangkan tuh, semudah itu, sesimpel itu torang mendapatkan hal-hal yang justru boleh mo bikin torang senang, happy. Bikin torang senang, happy, betul. Toh, karena sapa juga yang mau di rumah terus? Iya, betul, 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 betul. Sapa juga yang suka mau kerja terus? Iya. Yang kok begitu? Kerja boleh, semangat, semangat. Cuma kan tuh tetap ada hal-hal yang justru torang musti jadikan patokan. Sama deng torang pe topik tu lalu dang, generasi Z kan sekarang kan kalau mau bercerita soal pekerjaan kayak musti ada target yang jadi patokan nih, supaya lebih semangat kerja, supaya lebih totalitas dalam bekerja, nyanda kayak ya sudah jo, yang penting so kerja. Kenapa selalu dorang musti mau cari alasan untuk cari doi? Kang. Nah. Itu. Kita bingung. Aku bingung. Aku heran, tapi itulah generasi Z. Seperti itulah generasi Z, ya. Aduh, macam-macam lah. Yang paling pasti syukurilah hari ini kesempatan yang ngoni punya. Syukuri apa yang ada. Pokoknya begitulah, teman Pro 2, ya. Hari ini torang bersyukur masih dalam kondisi sehat sekali torang dua, temani ngoni semua. Dan mau kasih ingat jo dulu untuk ngoni yang mau gabung nanti, abis iklan sabantar, torang mau bahas topik sambil torang ngobrol-ngobrol. Mau kasih ingat ngoni nanti kalau mau gabung di mana ya, kasih tahu. Di WhatsApp di 08972499977. Jadi basically ini torang pe line WhatsApp ini bener-bener se-multitasking itu. Ngoni boleh mau kasih tahu ngoni pe opini, ngoni boleh mau request lagu, ngoni boleh mau kasih tahu, oh, Arya, Lydia, di sini ada titik-titik kemacetan tertentu. Supaya itu torang sharing juga ke semua teman Pro 2 yang akan melakukan perjalanan, mau jor-joran di sepanjang siang, sore, malam hari, nda ada hal-hal yang memusingkan lah. Dorang juga boleh mau ambil ancang-ancang untuk mengambil jalan pintas. Pintas yang lain, kang. Apalagi kalau memang mau tujuan ke tempat itu ternyata macet. Betul. Apalagi ya kalau misalnya ngoni kemarin sempat healing-healing mungkin di luar Manado tapi nda terlalu jauh. Terus ada tampa wisata baru, tampa nongkrong baru, sama boleh. Ini, torang pertama ini sama cari tampa wisata ke mana? Iya. Boleh mau iko. Astaga. Hati-hati di jalan semua, hati-hati di jalan. Titi DJ kata dong bilang. Oke, teman Pro 2, selain itu lagi ngoni boleh komen-komen, kang, ya, di YouTube, boleh, boleh, official YouTube-nya RRI Manado. Bawah sini. Di bawah sini. Di bawah sini ngoni boleh kasih tahu. Iya, betul. Dengan torang dua so share tadi question box di Insta Story. Oh, iyo, betul. Tong pe topik. Jadi untuk ngoni supaya tahu tong pe topik, musti follow dulu Instagramnya Pro 2 di @pro2manado. Depe dua. Depe dua pakai angka nih, jangan sampai salah. Nanti Mimin Pro 2 mau follow back, khusus di Nyong Nona Manado siang hari ini. Di hari Senin, tanggal cantik. Tanggal cantik. Yang menemani pun follow back, kapan nih? Yang menemani juga cantik. Aduh, aduh, aduh. Iya, Lydia, iya, iya. Ayo, sekali-sekali lah, ngana iyo akang tu ngana pe tamang di sini. Kalau di kamera udah boleh fresh juga, Lia. Iyo, kang. Kita rasa ini ada depe aplikasi ndak sih? Ini kayaknya pakai filter ini nih dari teman-teman teknik. Keren. Keren, mantap. Cuma ditambah lagi nih, kalau torang bilang di bawah sini, se maso dang tu depe, apa itu depe nama? Apa itu? Kayak YouTube, kasih masuk YouTube pe apa? Ya sudahlah, sudahlah. Comment, like, comment, subscribe. Bukan itu, bukan itu. Marta mau cari dulu pikir. Supaya katu dorang agak siang ini agak repot dan ribet for mo kerja sebenarnya. Hari Senin lagi, Lydia bikin kerja lagi sama teman Pro 2, dorang kok ada mau badengar topik yang menarik. Betul, iya. Sebenarnya apa sih sebenarnya tong dua pe topik ini? Apa sebenarnya tong dua pe topik? Bukan tanggal cantik toh? Bukan. Iyo. Cuma itu di momen yang spesial ini, mungkin di tanggal cantik kan beberapa orang jadikan ini sebagai dorang pe hari spesial. Ada yang married juga, termasuk ta pe teman. Iya, betul sekali. Cuma kalau menurut teman Pro 2 nih, karena ini juga jadi salah satu hal yang cukup ramai dibicarakan di khalayak umum. Iya, betul, betul, betul. Karena kalau torang lia dari media sosial sekarang kan banyak sekali orang-orang yang rupa berbondong-bondong untuk merayakan, bukan merayakan juga sih, atau mungkin menyesuaikan dengan standar sosial yang ada di TikTok lah, di Instagram lah, di macam-macam. Betul, betul, betul. Ya, paling tidak dorang untuk memenuhi dorang pe standar tersebut, ada yang married juga dengan style mereka masing-masing. Betul sekali. Ada yang intimate wedding, ada yang royal wedding, Ah, iya. Kan? Itu tergantung dari pilihan dan budget masing-masing. Betul. Karena itu kalau orang mau menyesuaikan standar dengan Jessica Jane deng Erwin, beda Beda sto. Beda lah. Beda lah. Jadi disesuaikan deng budget saja lah, Iyo, jadi sebenarnya torang mau bicara soal itu karena belakangan nih ya banyak sekali kita lia selain artis-artis, konten kreator yang so menikah di usia muda pun, toh pasti teman Pro 2 tuh masing-masing ngoni semua ada tuh keinginan for mo membangun rumah tangga, berani untuk melangkah menikah begitu. Nggak usah pura-pura, Arya juga pasti. Nggak usah haga-haga pa kita. Karena di saat ini Lydia akan memberikan wejangan-wejangan. Eh, nyanda, kasiang. Nyanda, sayang. Nggak ya, nggak ya. Nyanda. Jadi sebenarnya hari ini torang pe topik, teman Pro 2, menurut ngoni kira-kira mana nih, ngoni tim mapan dulu baru nikah atau nikah aja dulu, nanti berjuang bersama ya. Sebenarnya sih ini dapa dengar simple dang, tinggal mau pilih, tapi ngana juga harus pikir ketika menjalani, toh? Betul, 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 betul. Karena sebenarnya jadi hal yang agak sulit kan di sekarang. Iya, memang harus dipikir sebaik-baiknya. Betul, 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 betul. Karena cuma ya kayak banyak anak-anak muda konten kreator di luar sana, artis dan lain-lain. So di usia muda so menikah. Iya, betul, betul. Memilih untuk menikah. Karena pada dasarnya kalau torang tadi bilang Jessica Jane, Jessica Jane kalau nggak salah di sepantaran deng kita. Iyo, nggak, di sekitaran umur berapa kan itu? Ada sudah torang bahas umur. Pokoknya kisaran begitulah. Ada yang menikah di usia muda, kalau torang mau pakai standar-standar yang ada di media sosial, khususnya untuk influencer-influencer yang ada di Indonesia khususnya. Kalau misalnya torang mau lia dari standar-standar torang pe idol-idol yang ada di Korea, justru dorang lebih memilih untuk kerja aja siap dulu. Iya. Karena dorang menikah di usia 40-an tahun masih fine-fine aja. Fine, iya. Betul. Heeh, itu no perbedaannya ya. Jadi itu yang torang mau bahas, teman Pro 2. Pasti yang ngoni punya, apa ya, masing-masing pasti ngoni punya ada harapan lah, opini, pendapat. Deng menurut ngoni, aduh kalau kita sih, Kak, aduh kerja jo dulu, kumpul doi jo dulu. Nah. Ah, tapi kalau Arya ini so senyum-senyum, kayaknya kalau dia, dia mau bilang, kawin nikah jo dulu. Bagaimana itu? Nanti torang bahas sebentar, nanti bahas sebentar. Kadang-kadang kalau senyum-senyum dah. Karena soalnya ada paling ada senyum mengandung arti yang dalam. Oh ya, kita so badiam jo ini. Jangan nih. Gitu dang, teman Pro 2. Jadi boleh kasih tahu kalau di pendapat nih, teman Pro 2, ada yang gabung lewat WhatsApp boleh, Instagram juga boleh, ngoni mau kasih tahu dari isi question box, kalau misalnya depe format huruf nda cukup, boleh langsung DM. Yang pasti follow di @pro2manado, depe dua pake angka, deng di sini, di YouTube Live. Iya, YouTube RRI Manado, neh. Boleh ngoni komen-komen. Asal jangan komen es cendol, neh. Aduh, torang dua semua ingin, tiap torang dua siaran, tuh es cendol muncul terus, mar hingga detik ini tidak ada COD ya. Aduh, aduh, tidak diterima ya. Jadi bingung. So boleh ambe ancang-ancang atau mungkin ngoni masih mau pikir-pikir depe kata-kata bagaimana. Nda usah ribet-ribet. Iya. Sesederhana itu jo. Betul. Ngoni boleh mau kasih tahu ngoni lebe memilih yang mana atau boleh tambah deng ngoni pe alasan. Iyo, betul sekali. Karena lebih banyak di luar, torang mo baca dari orang pe status-status. Memang tuh masing-masing pilihan, kang. Betul. Kadang dorang bilang, "Duh, kalau mo nikah kong belum ada apa-apa dang." Nah, suka cuma boleh no, asal makan nasi deng kerupuk. Iya. Itu jokes tahun berapa itu? Kadang bilang, "Makang tu cinta." Aduh, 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 itu toh. Jadi tergantung dari teman Pro 2 mo pilih yang mana. Sebelum nanti torang sebentar semua masuk di iklan, sekali lagi torang ingetin ngoni untuk gabung. Kira-kira ngoni teman Pro 2 tim yang mana? Mapan dulu baru nikah atau nikah aja entar berjuang bersama? Nanti selepas iklan ya. Ini so sein-sein loh di bagian teknik mo iklan ya. Jadi selepas iklan nanti gabung supaya kita deng Arya boleh mo baca ngoni pe komen-komen, baik itu di WhatsApp, di Instagram dan juga di YouTube. Makanya tetap di Nyong Nona Manado, teman bercerita, teman Pro 2. Hit music station, Pro 2. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô ? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Tek kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jang ja main TikTok taruih. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapa info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elo-elo Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja to. Tapikir kowe anugerah terindah, nyatane kowe mong tati. Paten kali lagu campur sari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. Oke, bale lagi deng torang dua di Nyong dan Nona Manado, Tamang Bacarita, teman Pro 2. Bagaimana nih, teman Pro 2? So ada ngoni pe jawaban? Iya. Kawe atau nyanda? Bapasti jo, bapasti, eh. Aduh. Karena kalau bicara soal nikah, itu kan kayak ada juga yang kaitannya dengan rentan waktu torang berhubungan. Ada yang bilang jangan terlalu lama, jangan terlalu cepat. Menurut ngana bagaimana dang yang ideal ya? Kalau menurut kita ideal, karena kan itu beda-beda, kang. Iya, beda-beda, beda-beda. Kalau menurut kita sebenarnya kalau so menjalin hubungan sekitar 4-5 tahun kayak sudah so siap itu. Iya, so siap, kang. Maksudnya itu kan torang juga orang tua dulu bilang mesti sekolah perilaku, sekolah kelakuan dang. Mungkin kalau sejauh 4-5 tahun, iya, betul. Karena, iya. So banyak tu sekolah. Betul, karena kita rasa itu kalau depe waktu selang 4 sampai 5 tahun itu so cukup untuk saling mengenal satu dengan yang lain. Betul sekali. Karena nanti pas mau menikah le banyak kejutan-kejutan dan surprise-surprise nanti ngoni rasa. Nah. Yang sebelumnya tidak pernah dirasakan ketika berhubungan, betul, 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 betul. Kalau rentan waktu hubungan kayaknya relatif le katu to. Relatif. Kadang kan torang ada yang baru baku dapa 3 bulan, 6 bulan, tapi so rasa yakin. Toh? Nah, betul. Langsung digas. Iya, karena jujur mungkin dari pengalaman teman Pro 2, paling tidak adalah satu yang kenal so lumayan lama, cuma depe jadian baru beberapa tahun. Baru beberapa tahun. Iya, cuma kalau misalnya ngoni rasa satu dengan yang lain so klop, so cocok, so saling mengerti, so saling memahami emosi satu dengan yang lain, tu cowok so paham ni cewek pe tantrum bagaimana. Iya. Kita rasa itu so aman-aman aja sih. Jadi cuma cewek yang tantrum begitu? Oh, ada cowok tantrum. Maksudnya sebaliknya pun begitu. Iya, betul sih. Aduh, ini semua membangun stereotype, menggiring opini. Back to the topic ya. Torang dua kayaknya semua mulai terpancing. Aduh. Iya. Kira-kira teman Pro 2 ngoni pilih mana? Ngoni mau menikah, mapan dulu baru memang memutuskan untuk menikah. Entahlah itu ngoni memang so punya pasangan atau memang belum dah. Betul, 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 betul. Atau memang menurut ngoni nggak apa-apa, nikah jo dulu, nanti sama-sama torang berjuang. Sama-sama senang, sama-sama susah. Mulai semua dari nol. Ingat kata tukang isi bensin. Iya, dari nol ya. Mulai dari nol ya. Kasihan juga sih. Siapa? Nggak sih. Ih. Aduh. Apa ini? Kasihan ya. Jadi teman Pro 2 boleh gabung. Mungkin kalau menurut Lydia ini jadi topik yang cukup bikin flashback, toh, kang? Iyo, kang, betul. Jangan sampai kita mencurahkan pengalaman dari beberapa tahun yang lalu di sini, teman Pro 2. Jadi lebih baik ngoni gabung. Betul. Makanya so ada yang gabung, kang, ya? So ada yang gabung? Oke, di sini ada dari, tolong baca dari YouTube dulu. Iya, di sini ada pendengar setia. Nggak harus mapan sekali sih, yang penting minimal elu udah bisa nyari makan sendiri. Iya. Yang lain-lainnya nanti bisa berjuang bareng-bareng supaya greget dan bisa menghargai nikmatnya berjuang bersama. Kalau menurut kamu gimana itu, Lydia? Cie, cie. Cie, cie. Cie, cie, yang mau berjuang bersama. Kalau ada sih nggak mau ya. Oh, kalau menurut dia nggak mau. Baku sedu, baku sedu. Setuju sih. Dari point of view cewek. Kalau kita sih, menurut kita boleh juga sih berjuang sama-sama. Karena kan zaman sekarang le, cewek-cewek so lebih terbuka dang, dong pe mindset so lebih terbuka. Dan kadang kan orang pikir, "Duh, masa ngana mau ajak susah orang pe anak?" Ada loh. Ada yang suka kan? Iyo, ada tuh yang pikir, iyo, karena biasanya kalau torang berjuang sekali untuk mendapatkan sesuatu, torang menghargai untuk kehilangan dang. Torang menghargai supaya ndak kehilangan. Mar kalau misalnya, ya, semua instan, semua cepat. Ah, semua cepat, kadang torang, "Duh, gampang kok mau dapat," dan lain-lain sebagainya. Oke. Begitu. Masuk akal. Setuju sih, pendengar setia. Kayaknya torang dua sehati, pendengar dengan pendengar setia. Jangan-jangan pendengar setia ini adalah Aduh, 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 aduh. Karena kalau torang bercerita, kalau bercerita berjuang dari nol, mungkin untuk sebagian besar cowok mungkin masih aman-aman aja. Cuma kalau menurut beberapa cewek yang sebenarnya boleh cari doi sendiri, dorang bilang independent woman. Nah, ini justru jadi hal yang mungkin akan nge-trigger dorang supaya, waduh, ngana pe, kita pe gaji lebih besar dari ngana ini, bagaimana ya? Ngana pe maksud? Kayaknya belum dulu. Nah, mungkin ini juga berbeda karena justru di beberapa hal seperti ini jadi depe kompleksitas tuh meningkat. Meningkat, iya, betul. Dan nggak menutup kemungkinan juga orang-orang yang menjalin hubungan justru akan udahan kalau ternyata dari sudut pandang dorang memandang segala sesuatu saja so beda. So beda, berbeda itu no, berbeda. Sebenarnya itu kalau lebih mau menikah kan harus sesama atau visi misi. Kalau mungkin torang ngerasa berbeda, aduh, apalagi untuk para independent woman di luar sana. Cuma sebelum torang terlalu jauh dan lebih jauh ke sana, kita penasaran sih kalau dari ngana bagaimana? Kalau dari kita sih, mau berjuang bersama sah-sah saja dang. Bukan, tapi bukan berarti torang waktu masih, apa, mungkin berhubungan, rupa pacaran dan lain sebagainya, ndak ada depe kerjaan dan lain-lain ya. Maksudnya berjuang itu untuk mendapatkan misalnya rumah, berjuang sama-sama. Tapi setidaknya memang setuju deng pendengar setia. Minimal torang ada dasar hidupnya itu ya bisa cari makan sendiri. Cari makan sendiri. Betul, betul, betul. Kalau kita nggak tahu dengan teman-teman kalau menurut kita, kalau itu kan menurut ngana sebagai cewek. Kalau menurut kita dari point of view cowok justru fine-fine aja. Justru lebih terbuka dengan pendapat yang satu ini kalau torang mau misalnya berjuang bersama-sama. Karena mungkin selain meringankan beban sebagai kepala keluarga, torang kan jadi, kadang-kadang dari sudut pandang laki-laki. Iya, betul, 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 betul. Torang kan tuh ada sesuatu yang torang mau achieve together. Betul. Asik. Ya, istilahnya memang calon kepala rumah tangga tuh cari gampang ya. Mengajak kita Cuma kan itu kan berjuang bersama balik lagi, kalau menurut, kalau ngana pe pertanyaan tadi kan menurut kita tentang Iya, pendapat, betul-betul, pendengar setia. Betul, Cuma kalau minta, oke, kalau menurut torang pe suhu ini. Suhu yang mana nih, ya? Tua sekali kata. Ni mau dapat bilang tua. Iya, biasanya begitu sih. Kan masih ja bergaul juga dengan anak muda, gaya-gaya berpakaian anak muda. Ini mungkin pola pikir atau mindset generasi Z. Torang nih tahu mindsetnya generasi sebelum torang, kang. Bagaimana? Seperti apa? Mar ya, sebenarnya itu pilihan lagi sih for torang. Karena setiap hidup torang pun mau menuju ke kantor itu mau pakai, apa ya, ojek online atau mau naik mikro, itu pilihan. Apalagi for torang pe hidup. Nah, ada mungkin teman Pro 2 bapikir, "Duh, kalau menurut kita, kita so lala le mencari sendiri, kong sarta le mau menikah, musti le berjuang ulang lagi dari nol." Kadang kan begitu. Mar kadang kan ada ini no yang kita nimau mau bahas sebenarnya, teman Pro 2. Cuma nggak apa-apa. Ini justru mungkin membuka teman-teman Pro 2 pe mindset juga. Iyo, cara pandang terhadap, bagaimana ya ini dia, torang bilang, terhadap pernikahan. Iya, terhadap pernikahan, terhadap satu hubungan yang serius, betul, begitu. Apalagi tadi kan sempat torang kok ambil topik ini karena memang sempat tong dua ada bercerita tadi soal tanggal cantik. Tanggal cantik. Karena ini kan tanggal cantik, kebanyakan orang memilih tanggal cantik ini jadi momen spesial kayak menikah, lamaran, dan lain-lain sebagainya, toh. Cuma menurut kita pasti ada pikiran le dari ngoni teman Pro 2, kira-kira kalau mau menikah nanti bagaimana? Kita musti mapan dulu. Dari WhatsApp kalau nggak salah tadi ada yang atau apa? Oh iya, kita atau ngana mo baca? Silakan Ibu saja. Ibu jo. Suhu. Suhu jo. Oke, kita baca dulu. Oke. Gue tim yang mau berjuang bersama supaya lo bisa menghargai nikmatnya usaha. Tapi nikah juga butuh persiapan. Ya, minimal lo udah bisa nyari makan sendiri lah. Kayaknya hampir sama dengan pendengar setia. Oke, kurang lebih sama. Tapi gue sebagai lelaki minimal jangan beking susah cewek lu lah. Setuju sih. Nah, betul, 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 betul. Masih ada. Nggak enak juga kan, lu belum punya peluru terus udah mau perang. Benar ya. Oke, oke, oke. Betul, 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 betul. Setuju, setuju, setuju. Jangan berani berperang kalau belum ada peluru. Intinya kalau misalnya ngoni so berkomitmen untuk siap di berumah tangga, mesti ada hal-hal yang ngoni mesti persiapkan juga. Betul sekali. Memang kalau bicara soal menikah nanti banyak aspek terangkat-angkat dang, banyak aspek yang jadi tong pe pemikiran. Mapan dulu, toh. Faktor usia. Usia dulu, mental, dan lain-lain sebagainya ya. Jadi memang luas sekali sih. Cuma itulah kenapa torang ambil di topik ini. Marriage is scary. Yes. Siapa tahu dia ngoni teman Pro 2. Semenakutkan itulah. Siapa tahu ada yang memang lagi dilema dalam hal itu dang. Mungkin dia so suka, tapi mungkin peluru belum terlalu banyak, ya kan? Nah, oh, peluru apa ini? Peluru untuk persiapan. Persiapan untuk berperang dalam kehidupan. Karena rupa Lydia so kasih tahu tadi, banyak yang torang mesti persiapkan. Iyo. Mulai dari faktor uang, torang pe fisik, torang pe mental, semua macam-macam. Betul. Semua torang mesti persiapkan. Iyo, sama yang ini ada yang komen lagi di YouTube. Arifandi, ya, es cendol kata. Bukan ya. Kalau umur so matang, nikah dulu kali ya, baru berjuang bersama. Yang penting jangan nikah muda, harus umur yang produktif. Karena nikah muda emosional kurang matang. Nah, itu tadi toh, mental dan emosional. Cuaca mendukung makan mie ayam. Oh, so ganti. So bukan cendol. So mie ayam, so bukan cendol ya. Cuaca mendukung makan mie ayam sama apa ini? Sama si doi, so kang apa? Sama si doi. Cocok nih untuk mengawali hidup bersama. Gitu. WK, WK, WK. Oke, WK, WK, WK. Setuju sih kalau misalnya bercerita soal mesti siap secara umur. Karena kalau rupa tadi de Arif pe statement, kalau misalnya umur yang cenderung muda, depe emosional kurang matang. Iya, ya itu, mental juga belum apa toh. Belum betul-betul siap ternyata untuk berumah tangga. Betul. Ya, sebenarnya torang kalau mau bilang siap ndak siap, ya mungkin ini tergantung depe Tergantung dari pribadi torang. Ndak sih? Iya, torang juga. Kalau torang kalau mau lia rumah tangga-rumah tangga artis kan, ya boleh mau bilang dorang so royal wedding sekian ratus juta, tapi kan ujung-ujungnya klek. Iyo, torang juga nintau seperti apa dang. Betul, betul, betul. Jadi masing-masing torang tuh beda ya. Ada kan yang lebih pilih begini, range umur, depe range umur, waktu hubungan kan ndak membuktikan torang, oh, belum bisa kaweng, belum bisa menikah. Nah, itu memang kalau torang bicara soal menikah, banyak sekali yang nantinya torang bahas toh. Oke, betul, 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 betul. Tapi ini menentukan dulu deh, torang bicara soal mapan menikah atau misalnya menikah dulu baru berjuang bersama. Nah, iyo, depe perjuangan bagaimana itu topik lain, toh, Kak. Oh, iyo, nanti ada segmen-segmen selanjutnya, episode-episode selanjutnya. Betul, kan torang Senin Kamis selalu, toh. Iya, betul sekali. Mungkin kalau so di topik yang lebih kompleks, torang mesti mau undang depe suhu sto, orang yang lebih paham. Betul, betul, betul. Sama deng ini. Masih dari Arif, semangat pejuang cinta, jangan kalah sama kakek-kakek. Waduh. Kakek-kakek dan nenek-nenek. Iyo, kakek-kakek. Betul sih, betul, betul, betul. Yang kakek-kakek aja berani berjuang demi cinta, ya. Waduh. Apalagi torang yang masih muda seperti ini, ya. Tetap semangat mencari cinta di bulan Mei. Betul sekali. Nah, sebenarnya juga kalau misalnya torang, memang umur juga kadang pengaruh di secara mental ataupun emosional, kan, ya. Kadang kan torang kalau masih terlalu muda, masih kurang mau kontrol tu emosi. Baru menikah, tiba-tiba tidak bisa kontrol, so buang kata yang tidak apa, dan lain sebagainya. Nah, hal-hal ini justru yang jadi hal-hal yang akan merusak suatu hubungan rumah tangga justru. Betul. Jadi ini bukan menggurui nih ya, teman Pro 2, karena sebenarnya torang juga bercerita sesuai dengan fakta dan sesuai logika jo no. Iya. Maksudnya, siapa so yang suka mau disepelekan lah atau mungkin tidak dianggap lah dan lain sebagainya. Makanya mungkin saling menerima satu dengan yang lain secara keseluruhan, ini akan jadi salah satu hal yang Depe dampak cukup besar. Cukup besar, untuk ya, betul-betul. Kehidupan sebuah rumah tangga. Deng mungkin kalau depe konteks torang bicara soal mapan, itu so terkait samua, kang, secara emosional, secara finansial, Nah, betul, betul, yang memang so mapan. Karena menurut kita kalau torang mapan terus berpatokan di finansial, kayaknya ndak cuma di situ, dang. Nggak cuma di situ. Kalau untuk menikah, Dia mesti betul-betul seimbang semuanya. Iyo, toh, kalaupun, aduh, kalaupun artis, aduh, mohon maaf ya, ada makan mie ayam kok tadi. Kalaupun artis pun kalau mau bilang secara mapan finansial, pasti. Pasti, cuma torang nggak tahu. Torang secara Ataupun mental torang teman-teman di luar sana yang secara finansial torang lia, aduh, kerja bagus, memang orang ada. Tapi kok kenapa setelah menjalani toh terjadi seperti sesuatu dan lain hal. Ternyata mapan itu menurut kita ndak cuma serta-merta soal finansial. Secara emosional. Itulah kenapa dong bilang menikah itu tidak mudah ya, teman Pro 2. Jadi tergantung dari ngoni samua mau menentukan seperti apa. Mau menikah ketika mapan. Betul, betul. Dan sebenarnya ngoni pe taraf mapan itu segimana sih, teman Pro 2, toh? Nah, dari konteks ini juga, ini jadi reminder khususnya for semua teman Pro 2 yang ingin mengambil keputusan untuk level up di jenjang yang lebih serius, lebih serius supaya semua ini ke depannya. Betul-betul harus ngoni komunikasikan. Karena semua ngoni musti sama dari perspektif, dari ngoni pe pemahaman soal ini mapan, dari ngoni pe proses ke depannya bagaimana, dari finansial mau berbagi bagaimana kah, jadi siapa yang mau pegang doi kah? Iyo, karena itu sensitif, banyak sekali hal-hal sensitif Betul, betul, betul. Ketika torang berumah tangga, Itu teman justru Pro 2. Mesti dari komunikasikan dari sebelum menikah. Iya. Kalau menurut kita, kalau menurut kita. Setuju sih, karena pengalaman kita juga begitu. Jadi bicara dulu. Jadi harus sevisi, sepaham dang. Kalau begitu soal keuangan istri, tapi suami tidak masalah untuk kasih tanggapan dan lain sebagainya. Tapi jangan tiba-tiba nanti so menikah baru mau bicara soal hal sensitif seperti itu. Nah. Tasalah barang-barang di rumah, apa kabar? Lebih gawat kalau rumahnya nda ada asuransi. Iyo, deng kalau torang bicara soal yang namanya usia sih ya, menurut aturan ya dari Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974. Nah, so sesuai data ini. Sebenarnya perkawinan itu mengizinkan pria berusia 19 tahun dan wanita berusia 16 tahun. Walaupun memang pasti ada depe polemik kan, pasti ada pro dan kontra di balik itu. Karena dong pikir kalau wanita usia 16 tahun kan menurut kita juga masih boleh usia sekolah kan itu. Masih usia sekolah. Itu serius untuk wanita 16 tahun. Iyo, itu menurut peraturan. Tapi kalau menurut BKKBN atau Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional, dorang menjelaskan kalau misalnya betul, umur ideal untuk menikah itu adalah 21 tahun untuk perempuan dan 25 tahun untuk laki-laki. Minimal. Heeh, karena kalau kata di bawah 20 tahun dang, menurut dorang itu kayaknya belum matang secara fisik deng psikolog. Itu loh termasuk emosional, mentalnya, toh. Betul, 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 betul. Jadi sebenarnya semua so ada aturan. Kembali lagi dari pa torang, kapan umur torang siap, kapan waktu torang siap. Heeh. Tinggal disesuaikan saja. Apakah hari ini di tanggal 5 ini? Besok juga kalau nda ujang. Iya. Dan dong besok juga kalau sehat-sehat ya. Boleh dong asal makan nasi deng kerupuk kata. Aduh, aduh, aduh. Atau jokes tahun berapa ya itu? Nasi deng dabu-dabu roa dang ya. Tuh kalau di Manado kan dabu-dabu roa tuh. Justru kalau misalnya torang pun mau lihat generasi Z, generasi Z sekarang kan dorang pe dream wedding tuh ya macam-macam. Cuma nda menutup kemungkinan banyak yang, oh, torang di KUA jo. Banyak di media sosial banyak yang begitu. Supaya untuk finansial kedepannya masih terjaga, masih stabil dan lain sebagainya. Daripada mau royal wedding abis sekian puluh juta dalam satu malam, abis itu jadi pressure, jadi tekanan, jadi pikiran justru. Kalau kayak torang bilang dang acara semalam, tapi torang pe perjalanan dang lebih dari satu malam itu dang istilahnya. Jadi kalau misalnya kayak ngoni dari secara finansial ya masih oke lah, so batabung dari berapa tahun sebelum mengambil keputusan ini, justru jadi salah satu hal yang menguntungkan. Betul. Karena pada akhirnya ngoni akan punya savings, ada akan punya tabungan jangka panjang juga yang pastinya kalau misalnya ada depe lebe boleh ngoni mau keep untuk ngoni pe anak-anak nanti, toh? Betul. Betul, betul ya, setuju. Deng, apa kata? Tapi kalau melihat perkembangan zaman saat ini, kita sih belum lihat data sih. Tapi mungkin Gen Z saat ini lebih memilih dorang untuk berkarir dulu ndak sih? Banyak yang pikir, aduh kayaknya kita kerja dulu. Ya iyalah. Kalau mungkin sering torang lihat di media sosial kayak konten kreator dan lain sebagainya, dorang usia muda, Itu beda. Mungkin ada sepersekian persen dari Gen Z seperti dorang yang lebih memilih berani dan untuk menentukan pilihan menikah jo di usia muda. Karena ini fun fact juga nih, teman Pro 2. Kalau ternyata di tahun lalu, 2024, kita nda tahu depe updatean sampai dengan hari ini, ada penurunan yang cukup signifikan untuk angka perkawinan di Indonesia. Angka perkawinan, iya, betul, betul. Jadi Karena mungkin itu dia tadi, sama dengan bilang generasi Z lebih memilih untuk fokus di karir dulu, untuk membangun dorang pe personal branding juga. Siapa tahu, ya kan? Barangkali juga dorang mau mengamankan finansial dulu ke depannya dan lain sebagainya. Finansial dulu, itu no, mungkin dorang lebih memilih mapan dulu baru nikah, nda sih? Betul. Toh, karena memang banyak alasan, termasuk kan yang bilang itu no, karir, mungkin lebih suka pendidikan dulu. Nah, betul, ada juga kan tuh yang lebih memilih untuk ta mo lanjut studi jo dulu, baru mesti kerja bagus, kong cari seseorang yang tepat. Betul, karena nih belakangan ini isu kesehatan mental kan, aduh, melekat sekali dengan anak muda, generasi Z saat ini. Mungkin dong pikir, aduh, biar jo dulu kita mau kasih bagus dulu secara emosional, begitu toh. Karena memang, aduh, sekarang masalah sedikit saja torang cuma lia di media sosial boleh terdampak pa torang loh, sampai torang yang stres padahal bukan torang pe urusan. Bukan torang pe urusan. Nah, harus torang mau pikirkan. Perkembangan teknologi. Cuma in the end of the day, pada akhirnya I stand for mapan dulu baru nikah. Iya, toh? Akhirnya, pada akhirnya. Tapi beda, itu makanya kalau kita, dang, mungkin karena kita so menjalani, dang. Oke. Kong menurut kita ya happy-happy aja. Kalau menurut kita mungkin juga ketika berjuang bersama, makanya kita tadi lebih pilih kan, berjuang bersama nggak masalah dari sudut pandang kita dan sebagai perempuan. Cuma dari point of view kita yang belum menikah, yang masih merencanakan, kalau kita memilih untuk mapan dulu supaya pada ke depannya nda membebankan ta pe istri. Kalaupun pada akhirnya memang sama-sama bekerja, it's okay. It's okay. It's okay, it's okay. Cuma kan tuh, kita sebagai laki-laki harus ada pride untuk bertanggung jawab melindungi depe keluarga. Karena nda menutup kemungkinan juga 1-2 tahun kaweng akan ada anak juga. Betul sekali. Tahu anaknya mau berapa. Oh, betul. Lo mesti berpikir jauh ke depan. Jauh ke depan, iya, betul, betul, betul. Deng, apa lagi? Karena bilang tadi memang ada tujuan untuk menikah. Sekarang kita tanya, depe pasangan so ada? Ada boleh langsung iklan itu yang kita begini. Jangan. Baca dulu ini, karena ini kayaknya untuk ngana deh. Oke. Masih dari abang. Aduh. Iya. Abang Arifandi, katanya kalau menurut pengalaman gue ya, soal finansial setelah menikah tergantung komunikasi pasangan, betul. Tapi lebih baik kasih ke perempuannya atau istri ya, untuk mengatur biar rezekinya lancar. Betul loh. Paham. Aku setuju, Bang, dua jempol. Tunggu, tunggu, ada baca catat. Karena kayaknya di agama juga begitu ya, diajarkan lebih baik torang ke perempuannya begitu. Bukan karena kita perempuan ya, dan kita pemegang saham terbesar di keluarga, bukan. Karena memang seharusnya begitu. Oke, oke. Ini yang paling penting harus kita garis bawahi. Sepertinya host Nyong Arya sudah siap mau nikah. Bagaimana itu ya? Jawab. Tiba-tiba tapi asam lambung rupa naik ini no. Ini kalau sudah siap, belum siap. Sebenarnya kalau bercerita umur sebenarnya so siap. Kalau tadi rupa Lydia ada lihat di data, menurut BKKBN ya. Umur laki-laki di 20, 25-an. 25-an, so boleh mau dibilang siap. Siap. Secara umur so siap. Cuma kayaknya ini Secara apa? Tapi tabungan masih kurang banyak ini. Aduh. Oke. Doakan yang terbaik aja. Iya, Bapak Arif. Betul, betul. Betul, betul. Halo Tante Tin, ada Tante Tin apa ini? Oh iyo, torang pe Tante Tin. Oke, ini ada lagi mau baca komen sebelum torang semua iklan, abis komen yang satu ini. Boleh. Menurut, dari Randy, menurut saya masing-masing ada plus minusnya, betul. Kalau mapan dulu baru nikah, plusnya stabilitas ekonomi lebih terjamin. Minusnya standar mapan yang terus berubah bisa menunda keinginan nikah. Nah, kalau nikah dulu baru berjuang bersama, plusnya bisa tumbuh bersama dan lebih menghargai usaha. Minusnya ketidaksiapan ekonomi bisa memicu konflik. Intinya, nikah itu butuh persetujuan kedua belah pihak lah, tapi sebagai laki-laki minimal elu harus punya modal. Setuju sih. Iyo, betul, betul, setuju. Seharusnya ada, itu kenapa orang selalu bilang kalau so ada dasar hidup lah. Dasar hidup ya kerja, kerjaan dah. Cuma pada akhirnya, siapa tadi yang gabung? Randy. Randy. Yang Randy udah bilang standar mapan itu terus berubah, ternyata biking torang sadar, ternyata iyo. Memang kan tadi ta da bilang juga standar mapan kan beda-beda. Beda-beda dan berubah-berubah. Iyo, cuma secara finansial atau secara apa dan berubah-berubah tiap. Berubah-berubah. Karena kebutuhan dan keinginan torang lei beda-beda kayaknya, Kang, ya. Iya, betul, betul, betul. Mungkin ini juga dipicu media sosial, torang bali, torang lia semua orang pe standar, torang lia akhirnya mapan itu punya istilah yang bercabang-cabang lah. Bercabang-cabang. Tapi nanti torang bahas juga plus minusnya seperti apa nih, teman Pro 2, supaya jadi gambaran juga untuk ngoni yang mungkin sekarang lagi butuh inspirasi untuk membantu ngoni menetapkan hati, so mo nikah belum kita ya? Atau kita kerja dulu? Atau rupa, atau bagaimana? Sambil torang mo tunggu Arya pe jawaban, kalau dia so punya pasangan atau belum ya. Nanti setelah iklan, teman Pro 2, pastikan ngoni tetap stay tune di Nyong dan Nona Manado. Tamang Bacarita, teman Pro 2. Hit music station, Pro 2. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. Nyong dan Nona Manado, Tamang Bacarita, teman Pro 2. Masih deng torang dua yang bahas kira-kira. Pokoknya torang bahas tuntas ya, menurut ngoni mapan dulu baru nikah atau nikah dulu baru mapan. Iya. Nikah dulu baru berjuang bersama. Nikah dulu berjuang bersama. Iya, kalau kita sih tadi ta so jelaskan ya, kita lebih oke-oke saja untuk berjuang bersama dengan ta pe suami. Karena dari awal so ada pembicaraan visi misi sama dang. Jadi kita yakin pasti udah kayak mau mencalonkan diri nih. Iya, jadi apa? Ada visi misi. Iyo. Cuma ini jadi hal yang penting sekali nih, teman Pro 2, bercerita soal penyamaan persepsi, penyamaan visi misi juga tentunya, apalagi tujuan. Betul. Dan kan tuh ke depannya torang jangan cuma pikir depe senang, karena dalam torang hidup sendiri aja ada depe susah, guys. Apalagi torang hidup berdua, menyatukan kedua pikiran. Real, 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 real. Iya, pasti ada depe susah, ada depe, oma-oma bilang depe kerikil-kerikil yang tajam. Setajam silet. Hey. Nggak bisa ya. Aduh, itu jadi macam-macam lah. Kalau misalnya torang mau bercerita orang pe proses mau menuju ke jenjang yang lebih serius dan orang pe pilihan yang beda-beda juga tergantung dorang pe standar yang dorang jadikan patokan. Patokan standar masing-masing beda. Betul. Oke, nanti gabung lagi di sini. Pokoknya ngoni boleh gabung soal topik, entahlah ngoni mo bahas soal ngoni pe pengalaman berpacaran, atau so berkeluarga, yang baru berkeluarga, terus ada memang pengalaman tentang mapan dan atau ada yang mau kasih wejangan-wejangan di bawah sini. Iyo, ada yang wejangan-wejangan untuk teman-teman Pro 2, karena kita yakin yang banonton ini pa torang bukan cuma seumuran torang. Betul, betul. Torang pe suhu-suhu le ada. Iyo, torang pe suhu-suhu so mulai muncul di permukaan. Betul, betul. Mau kasih wejangan for yang sedang melakukan persiapan untuk ke pernikahan, yang sedang mau kasih wejangan for yang sedang berpacaran, atau mau kasih wejangan for yang ada mencari pasangan. Iya, seperti bawa ini kok aja bawa-bawa diri sendiri begini kok tuh kita ndak suka. Nggak apa-apa, katu, nggak apa-apa. Kalau misalnya ada hal-hal yang ngoni mau sampaikan, boleh sekali. Iya, sekali lagi kita bilang cukup koneksi yang terputus. Jangan hubungan kau. Aduh, aduh, aduh. Aduh, yang paling pasti abis ini jadi sesi terakhir, kang. Torang mau baca-baca Iya, ini memang sesi terakhir. Teman Pro 2 pe komen-komen. Komen-komen, statement, opini, apapun itu boleh langsung kasih tahu di WhatsApp di 08972499977 dan juga di Instagram di @pro2 depe 2 pake angka. Di sini tadi ada berapa yang Mimin Pro 2 so follow back, kang? Iyo, ada beberapa. Ini kita mau baca dulu, ada Wina 23 yang ba komen torang dua pe question box. Question box di Instagram. Katanya kalau dia sih lebe pilih, lebe suka laki-laki yang so mapan supaya walaupun dia sebagai perempuan, ternyata dia perempuan kan. Iya no, Wina. Iya. Karena pun walau kita wanita yang so ada kerja, tapi kita suka dimanjakan oleh calon suami katanya. Oh, pengen dimanja ya. Iya, ih, gitulah wanita. Oke, oke, oke. Ngerti gak sih? Laki-laki ada yang suka dapat manja. Iya, betul. Aduh, cuma kalau menurut kita tadi Wina pe statement kurang lebih sama dengan kita. Walaupun dia sebagai perempuan so bekerja, tetap itu sebagai laki-laki dia menuntut pride atau mungkin menuntut tu laki-laki pe tanggung jawab. Tanggung jawab, betul sekali. Lebih ke situ. Kadang kan pasti torang kan, yang namanya mau berhubungan pun torang kadang kalau so memang so serius dan masih pacaran, so melibatkan orang keluarga. Nah. Apalagi ini mau menikah. Pasti kan kalau mau nikah tuh kita mau kasih tahu pa ngana nih ya. Oke, gimana? Kalau memang ngana so mau serius, so ada pasangan, pasti yang utama itu keluarga cewek mau tanya, "Kerja di mana?" Oh. Serius. Ini pengalaman dari yang sudah-sudah dan curhatan dari teman-teman lain. Minimal pakai korpri kan. Iya. Kayaknya kan so boleh menjaya jo dari sekarang. Aduh, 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 aduh. So tinggal mau ambe sih. Amin. Yang balima. Iya, betul, betul. Tinggal baku tawar harga, kang. Itu mar memang itu no. Itu relate sekali. Itu relate. Itu sebuah kenyataan, sebuah fakta. Ah, sama deng waktu torang memperkenalkan, "Mak, kita so ada cewek begini-begini." "Oh, iya, iya. Kerja di mana, dang? Atau umur berapa?" Dan itu kan memang bukan sekedar basa-basi, karena memang perlu tahu. Perlu tahu, iya. Perlu juga satu dengan yang lain saling memahami. Itu kan itu proses pengenalan juga. Betul, karena torang namanya so menjalin hubungan, nah mungkin kan main-main, nda tahu dang yang di luar sana dengan segala dinamika perhubungan dang. Kalau menurut kita, torang so pilih seseorang untuk jadi pacar, contohnya jadi cewek atau jadi cowok, pasti kan tujuannya untuk arah yang lebih baik. Betul, betul. Karena ini juga, betul, itu wejangan for semua yang sedang menjalani hubungan pacaran. Iya, betul. Pastikan ngoni pe tujuan berpacaran itu persiapan for menikah. Iya, heeh. Karena rupa lagu, mau dibawa ke mana hubungan kita? Itu no ta pe maksud ya. Jadi kase pasti jo mau bawa ke mana? Mau gas atau mau rem? Aduh. Ya, toh jadi torang, apalagi perempuan, banyak orang bilang perempuan kan butuh kejelasan le ya. Iya, betul, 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 betul. Ah, toh jadi se pasti jo ini sebenarnya bagaimana? Kalaupun misalnya toh secara finansial ya kerjaan cuman sekedar begitu. Tapi kalau menurut ngana, aduh, kita so siap untuk mau memenuhi ta pe calon pe kebutuhan dan lain-lain. Toh nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nikah saja. Dikomunikasikan no semua. Kalau katu pada akhirnya tu sisi perempuan aman-aman aja, fine-fine aja kalau semua mau berjuang dari nol. Iya. Nggak usah menunda-nunda lagi. Iyo, nda jadi juga torang pe masalah kan? Betul, karena disepakati bersama. Iya, dan akan langkah lebih baik dua keluarga juga sepakat dengan hal itu ya. Klop, cocok. Iya. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jangan sampe torang so, apa, so memang so cocok skali, torang dua so iyo, mar keluarga. Nah. Jadi torang bagimana jo? Ternyata kote rupa judul depe lagu. Iya, apa? Mama papa larang. Iya kan? Kan, iya. Aduh. Karena ternyata ini bukan cuma terjadi di sinetron-sinetron, keluarga nda setuju Iya, dan lain sebagainya. Cuma kan tuh pada akhirnya segala sesuatu kan harus diperjuangkan. Iya, betul. Butuh perjuangan. Butuh perjuangan. Sama dengan yang bilang tadi, semua mesti ada perjuangan, mesti ada pengorbanan supaya torang lebih menghargai apa yang torang punya. Kita setuju ya. Termasuk itu hubungan. Oke, betul sekali. Keren kan kita. Kita ini so sama deng so Kalau emang cocok. So ada pengalaman berumah tangga deng puluh-puluh tahun. Secara teori ya, guys ya. Memang so pas secara teori. Oke, secara teori. Secara materi. Secara materi gimana ya? Aduh. Ini ada yang komen lagi di YouTube nih. Oh, tapi mau hai-hai dada-dada dulu nih. Ada Tanta Tin Baober, Oh, iya. Ada torang pe bos. Oh iya, Ibu Teti, Ibu Teti. Ada Sudarto Adrianus. Thank you so bauni pa torang di YouTube. Saran sih buat Nyong Arya. Aduh, apa lagi ini Nyong Arya? kalau cari pasangan yang kaya, banyak tanah, dan banyak usaha. Bagus Edu ne, yang penting kaya hati. Iya, betul, betul. Tapi nggak masalah sih, Bang. Kita sih setuju. Kalau memang ada yang kaya, kenapa? Kalau memang dia juragan tanah ya, nanti, kenapa tidak? Nanti kalau misalnya kita dapat yang begitu dang, kita cuma mau datang baru bilang, "Aku akan menjaga dan melindungimu." Melindungi kamu dan hartamu. Jangan ya. Ini tong mo baca dulu dari ta pe Facebook ya. Oke. Aduh. Aduh, sedang mencoba menghubungkan kembali. Aduh, ini apa yang terputus ini? Apa yang terputus ini? Biar jo, yang penting koneksi, jangan hubungan. Yang penting jangan hubungan. Kan torang depe inti itu toh. Yang terputus cukup koneksi, hubungan jangan. Padahal tadi jawaban bagus loh, dari jao lagi. Kalau nggak salah itu dari Palopo, ha? Oke. Dari Temi Palopo Sulsel. Saya sih mapan dulu and udah kerja baru menikah. Soalnya uang mahar musti dari hasil kerja sendiri tanpa menyusahkan orang tua. Nah, betul. Betul. Karena ada tempat-tempat tertentu juga di Indonesia butuh mahar. Itu no. Wajib. Maksudnya ada dia mahar mapan secara finansial sih kalau menurut Temi. Thank you Palopo so gabung. Thank you, Sulawesi Selatan. Palopo, mana suaranya? Wah, itu banyak yang gabung loh lah dia di luar Sulawesi Utara. Betul, betul. Tapi mungkin karena siang hari masih malas baketik, jadi dong belum terlalu gabung banyak dah. Mar, makasih sih ya hari ini karena so bahas tentang itu. Oh iya, thank you. Tentang soal pernikahan. Thank you for having me. Terima kasih sudah mengundang saya, Pro 2. Nah sih, karena kita akhirnya flashback ke belakang dang beberapa tahun yang lalu. Oh, ternyata kote, iyo, kita, kalau kita sih tipenya begitu, berjuang bersama. Sekaligus juga kan tuh kasih masukan, kasih gambaran for semua teman Pro 2 yang sedang dalam masa persiapan untuk naik ke jenjang yang lebih serius. Orang Manado bilang TMP. Apa itu? Tarik meja panjang. Ah, mama-mama. Aduh, mar jujur kalau di culture Manado salah satu yang paling kita suka dari dorang pe budaya perkawinan depe H-1, malam bakupas. Malam bakupas, betul sekali. Itu hari yang paling memorable, hari yang akan torang kenang selama-lamanya kayaknya. Iya, karena istilahnya itu memang malam terakhir torang sebagai lajang. Iya, betul, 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 betul. Aduh, kayaknya teringat 6 tahun yang lalu deh. Flashback ya, flashback. Nah, makanya ternyata kote ya membuktikan kalau berjuang bersama juga ndak masalah asalkan komunikasi dulu, sepaham nyanda atau seia sekata dulu, teman Pro 2. Karena pada akhirnya segala sesuatu akan ada jalan keluarnya kalau dikomunikasikan. Komunikasikan. Jadi hubungan itu sangat Mama papa larang lah. Iya, betul. Banyak tanah atau nyanda lah. Banyak tanah atau nyanda lah. Pakai korpri atau nyanda. Aduh, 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 aduh. Tetap kembali lagi kepada komunikasi. Betul. Jadi hubungan itu penting sekali komunikasi. Dan sebelum ngoni menentukan, pikir dulu jauh no ke depannya bagaimana ya, depe positif negatif. Wow, betul, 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 betul. Ini juga saran untuk Arya yang mau memilih pasangan. Di luar dari semua kekayaan dan banyak tanah, kaya hati itu lebih penting le kwa untuk menerima plus minus dari ngana no ya. Siap, siap. Gitu. Aduh, jadi dengar, pokoknya kalau kakak so bilang, musti mo dengar. Siap, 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 Kakak. Nanti adik laksanakan. Iya, jadi untuk ngoni teman Pro 2 yang lebih memilih memapankan diri dari segi berbagai aspek ya, bukan cuma finansial. Betul, betul. Apapun yang jadi ngoni pe pilihan pada akhirnya, betul sekali, semuanya itu akan baik kalau diusahakan bersama. Dibicarakan bersama. Kalaupun yang udah so berani menikah dan pasangan entah itu wanita atau perempuan siap berjuang bersama, tidak ada masalah. It's okay, it's totally fine. Yang paling pasti semua so dikomunikasikan, semua so disepakati kedua belah pihak. Jadi langsung saja kita undang Raja dan Ratu. Raja dan Ratu sehari. Aduh, aduh, aduh. Thank you buat semua teman Pro 2 yang so join, yang so kasih tahu ngoni pe pendapat, ngoni pe opini tentang torang dua pe topik. Ya, agak random ya di siang hari ini. Deng yang so selalu siap dengar apapun torang pe topik di pagi, di siang hari ini. Makasih for ngoni semua. Dan selalu ingat, Nyong dan Nona Manado hadir setiap hari Senin dan juga Kamis. Setiap jam 2 sampai jam 3 sore, pastinya di Pro 2 di 97,7 FM, di YouTube. Di YouTube di 97,7 MHz, di aplikasi RRI Digital. Iya. Dan pastiin ngoni tetap stay tune di Pro 2, karena nanti Sore Ceria selepas ini tepat di jam 3 sampai jam 7 ada aku. Ada Lydia yang bakalan nemenin Sore Ceria sama teman Pro 2. Iya, pasti torang masih mau ceria-ceriaan. Betul. Dan thank you banget pokoknya untuk ngoni yang so gabung juga lewat komen dari Facebook kita pribadi, Facebook, dari YouTube, YouTube RRI Manado juga. Instagram, dan juga WhatsApp. So, ya, Lydia pamit. Arya juga pamit. Kita ketemu lagi nanti. See you and bye-bye. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu.